¡Oh! ¡Ostras! ¡Menchu! ¡Trae yodo y unas tiritas! ¡Qué boba! A ver, mamá. Dime. Tú ya sabías que papá tenía otra familia, ¿verdad? ¿Qué tonterías estás diciendo? No, tontería no. Dime la verdad. ¿Tú sabías también que Clara era nuestra hermana? ¿Pero cómo voy a saberlo? Me enteré cuando os entrasteis vosotras. ¿Pero a qué viene esto ahora, Silvia? Que mamá nos ha estado mintiendo y nos sigue mintiendo. ¿Pero cómo se te ocurre a ti llamar mentirosa a mamá? Vale. ¿Cuándo te enteraste de lo de Lola? Dímelo. ¿Cuándo? Pues cuando... cuando Clara volvió al pueblo y se presentó en el hotel con el abogado. Vale, antes de eso no tenías ni idea. Ya te lo he dicho. ¿Pero de dónde sacas esas ideas tan absurdas? ¿Qué viene esto, Silvia? Pues aquí está clarísimo. ¿Eso qué es? El diario de papá. ¿Qué papá escribió un diario? Sí, y estaba en su despacho. Así que piénsate muy bien lo que vas a decir, ¿vale? Porque yo ya no puedo más con tantos engaños. Pues sí, lo sabía. ¿Pero qué dices, mamá? ¿Y cómo te enteraste? Las ausencias de tu padre, los renuncios... Por mucho que se esforzara en ocultarlo, yo presentía que se veía con otra. ¿Y no me equivocaba? Se le iluminaba la mirada cuando veía a Lola. Y con Clara... Los demás no se enteraban de nada, pero yo... yo lo conocía demasiado. ¿Y por qué lo ocultaste? Pues por vosotras. Porque era... el padre perfecto, el hombre ideal. Si hubierais sabido que llevaba una doble vida, os habría roto el corazón. Pues sí, pero yo hubiese preferido saberlo. ¿Ah, sí? ¿Y tú, Marta? ¿Qué hubieras hecho en mi lugar, Yo no lo sé, Silvia. ¿Lo ves? No es tan fácil. Cuando venía de ver a Lola, yo me quería morir. ¿Pero qué iba a hacer, ¿Montar un escándalo? ¿Divorciarme? Sí. Te podías haber separado, mamá. Pues sí, pero decidí aguantar. Y aguante. Vaya que se aguante. Hubo momentos muy malos. Pero mira, no me arrepiento de nada porque conseguí lo que quería. Que es que vosotras tuvierais una infancia feliz. Y yo... yo estaba enamorada de vuestro padre. ¿A pesar de todo? Pues sí, a pesar de todo, a pesar de los cuernos, a pesar de las mentiras. Enamorada como una tonta. Y ahora tengo que aprender a estar sola. Y me está costando, Mamá, ¿por qué dices eso? Tú no estás sola. Estás con Silvia y conmigo siempre. Mamá, yo... perdóname por haber sido tan bruta. ¿Vale? Yo, tú tenías tus motivos y yo no soy quien para juzgarte. Perdón. Olvídalo.